द्वार, दो सामने, दो पीछे और चार विंग्स के ऊपर। ध्यान रखें कि निकटतम द्वार आपके पीछे भी हो सकता है। Tuni a program zatna di mun hita ve. Lai bung tam e. Ministry of Culture. Sedan khoi ve. Respected Professor Chandrasekhar Kambar ji, President Sahitya Akademi, Shri Madhav Kaushik ji, Vice President Sahitya Akademi, Shri Akhone Asghar Ali Basharat Sahab, eminent Balti poet and Padma Shri awardee and the chief guest of this morning, all the participants in this program and friends. I'm glad to welcome all of you for this edition of Tribal Writers Meet. Every language, literature, religion, custom, mode, practice, ritual, and much more was once upon a time tribal language, tribal literature, tribal religion, and so on. The word tribal in English language may be used by some sections of various societies in a derogatory sense, but tribal communities are the original inhabitants of a given land. बीच है बाल्टी भाषा के प्रतिष्ठित कवि ने और अपनी कविता भी सुनाए, कविता या गीत सुनाए बशारत साहब। Sula bar ban sula go sua chade lam. Sula bar ban sula go sua chade lam. Lagwe thon phiu cha khar ta mo se phat men. किसी की खिड़की, किसी का दरवाजा, किसी का रास्ता बंद करके अपना ऊंचा महल बनाना अच्छी सिफत नहीं है। Khemet chi ba azi jal te len mathonna. Khemet chi ba azi jal te len mathonna. Bahana ben zo khar ta mo sifat men. उस कार्यक्रम की व्यूअरशिप जो है वो 3 दिन के भीतर 20,000 व्यूअरशिप हो गई। तो इस तरह ये अकादमी की सफलता है और जो ऑनलाइन कार्यक्रम हमारे होते रहे हैं उसको लगातार लोग शेयर करते हैं, देखते हैं। और जब भी हम लोग कहीं बात करते हैं किसी भाषा के राइटर से, तो एक वो लोग इस तरह की ज़रूरत महसूस करते हैं, उन्हें लगता है कि नहीं, अकादमी के कार्यक्रम में हमें शामिल होना चाहिए। और उसका ही नतीजा है कि आप देखें कि आज के इस कार्यक्रम में हमारे बीच मलकानगिरी दो सामने, दो पीछे और चार विंग्स के ऊपर। ध्यान रखें कि निकटतम द्वार आपके पीछे। Remove your face mask and face shield before. Please note it is normal for the oxygen. Imphal हवाई अड्डे पर आपका स्वागत है। आपकी सुरक्षा के लिए आपसे निवेदन है, कृपया अपनी कुर्सी पर बैठे रहें और अब आप अपने कक्ष को खोल सकते हैं आपका कोई भी जरूरी दिशा के साथ उड़ान भरने के लिए। धन्यवाद। Imphal Airport. For your safety, please remain seated and usage of mobile phone is now.